Победитель в номинации «Протяни руку помощи» Инсаф Михранов. Инсаф Михранов, Бишбүләк районынан. Бәләкәй батыр һыуға батып барған олы кешене ҡотҡара. Һыу ингәндә ҡапыл быума енәге тотҡан ағайҙы кәмәгә һалып, ярға алып сыға. Инсафҡа батырлығы өсөн миҙал бирелә. Михрановтар ғаиләһендә 3 бала. Инсаф өлкәне. Сафия һеңлеһе менән Сәлим ҡустыһы ағайҙарын бик ярата. Йәйен олатаһында бал ҡорто ҡарашып үткәрә. Кешелекле, батыр йөрәкле сая егет Инсаф. Ҙур рәхмәт, Инсаф Михранов. Настоящий герой нашего времени. Афарин. А также Карина Владимировна подготовила специальный приз для Инсафа. Бик матур һәм кәрәкле бүләк. Ләйсән булып яуһын безгә теләктәр, һеҙҙең әйткән һүҙҙәрегеҙ ҙур рәхмәт һеҙгә.